Máquina, yeah, yeah. Mayday, perro. Sonando fuerte. 空は暗く心も暗い Me siento todo un sensei, meditando aquí solo. Yo no quiero ser un rey, solo quiero su trono. En la calle ya no hay ley, solo vivir a tu modo. Vos gritame Mayday y que un papel nos salve a todos. Me siento todo un sensei, meditando aquí solo. Yo no quiero ser un rey, solo quiero su trono. En la calle ya no hay ley, solo vivir a tu modo. Vos gritame Mayday y que un papel nos salve a todos. Las palabras dicen tener otro significado, pero nunca se rehusan al pensamiento esperado. Antes de hablar espera y verás que estás equivocado. No tener un futuro es malo, pero más malo es vivir solo pensando en el pasado. Pasemos a reflexionar lo que antes habíamos hablado. ¿Cuántos deciden esconder sus palabras por miedo a lo que los demás puedan pensar? Y luego les toca estar malhumorado, pero tan equivocado. Hermano, la boca está para hablar, la vida es una sola, no es para morir callado. Y aunque me vean como una persona sencilla, mucho menos vivir de rodillas. No le gana quien te humilla, la verdad solo se esconde atrás de los ojos que más brillan por cosas que no han contado. Dale rienda suelta que está demasiado atado, y la respuesta será la que nunca habías esperado. Callar lo que querías hablar no va a cambiar el resultado. La verdad solo está acá, no se esconde en ningún lado, y en la mente de la gente que siempre la ha aceptado. No me siento diferente por ser un descontrolado. Lo que en un lugar dejé pendiente en otro nunca fue buscado, porque la gente así se miente cuando dice tenerlo controlado. Soy la vivencia exagerada del que lo tiene todo y a la vez no tiene nada. Y por más que tenga un pensamiento sano, vivo en un nido de ratas y está lleno de gusanos. Ahora a todos les agrada formar parte de esto, pero cuando esto empezó nadie estaba. Yo estoy tranquilazo en un lapso de escritura donde sostuve mi vida por más que haya sido dura. Quizás no soy como todos, tengo lleno el cuadernillo, ni un peso en el bolsillo. Pasa ruido, hay muchos grillos, pero aún me siento solo. Cada día quiero más, tengo más hambre de victoria. Cada día una historia más y compito con mi memoria. Llené todo un formulario con el tiempo que me queda y me di cuenta que es necesario vivir todo lo que pueda. Miles de versos me azotan porque cuando me miro al espejo me doy cuenta que el pasado está presente, el futuro no está lejos y eso ya todos lo notan. Ahora hago un resumen con tinta indeleble, me siguen los azules por pintar mi mundo verde. Yo no sé si esto funca, pero la escritura en el papel me ha hecho ver que estoy mejor que nunca. Con un ritmo trágico, un estilo supersónico, creo en lo satánico más que en el periódico. Soy un protagonista ficticio en el protocolo, y el desquicio del vicio es caerse al precipicio solo. Con frases contentas conecta y encuentra el modo. Mi orquesta sin protesta y al resto le molesta que tenga la respuesta a todo. La calle entrega vida, lo difícil es el camino al regreso, no el camino de ida. Guachos nos han agrandado, no se asombren cuando nos vean relajados. Los pibes al mundo le hemos gritado que no somos malos, solo estamos mal administrados. Acá no va a importar estar juzgado, ni perder o ganar, solo respetar al de al lado. Un guerrero al hablar pasa a ser experimentado, y yo al sonar como un mensajero soy un viajero astral evolucionado. Hay personas que solo comentan, fomentan y cuentan errores. Ven cómo lo inventan, pero no van a callar, solo te van a juzgar para sentirse mejores. Yo tengo presente en mi mente que no siempre hace falta caerse al abismo para que el aprendizaje sea el viaje que lleva el mensaje mismo. Y por eso estoy aquí, proyectando otro progreso, hablándote a ti. Por eso mi mayor placer es hacer free, así que estoy listo para equivocarme y volver a aprender de mí. La calle es una estafa, la confianza se ha perdido. Los consejos de la vieja se reflejan para no quedar servido en el plato de quien quiere comerse el mundo y a la vez jugar conmigo, porque el odio solo entrena como un amor escondido. Corre tinta por mis venas y la sangre va para el río, mientras el papel se llena para no darme por vencido. Tengo un camino por recorrer y es todo mío, porque unos mueren por amor y yo amo el estar vivo, disfrutando del placer que me da algún ser querido. Sé bien lo que debo hacer, pueden quedarse tranquilos. Mi mente translúcida traduce la pócima en su pose cuando posee paciencia. No apago las luces, las dejo encendida y que en la vida vean el valor de la existencia. Todos están viendo la verdad y la cultura del rap solo dictando la sentencia. Entro entre palabras extrovertidas, siento que me centro en el centro del pensamiento que me inspira. Tengo un papel poseído, ruido a mi nivel, a ver quién está conmigo. Yo soy peligroso si el peligro es ser curioso, confundido. Soy otra base de rap, mi mente creativa vive conmigo, acá está la palabra rara disparada de mi glándula. ¿Para qué parar a preparar parrafadas plasnadas? Para nada, paren con la farándula. Como agua caliente entre dientes se siente pendiente en la cualidad, en el nombre del hombre que sabe que aunque sobre se siente conforme en el borde que absorbe la humanidad. Hermano, una mano más y suéltala, que mi mente húmeda a mí me consume, así que fume y llámela. Se entiende que la letra es consciente si la pensás, y que querer ser diferente no te acerca a lo que buscas.
Me siento todo un sensei, meditando aquí solo. Yo no quiero ser un rey, solo quiero su trono. En la calle ya no hay ley, solo vivir a tu modo. Vos gritame Mayday, y que un papel no salve a todo. Me siento todo un sensei, meditando aquí solo. Yo no quiero ser un rey, solo quiero su trono. En la calle ya no hay ley, solo vivir a tu modo. Vos gritame Mayday, y que un papel no salve a todo.